Dam ṭha hna maw? Nifatin The Chinland Information YouTube channel a rak ngai tawntu Chin mipi nan dam cio lai tiah ka ruah. Le June ni hnih thawngchimnak kan tong ṭhan hna. Le tuzaan kan zohṭi dingmi he atu lio Chinland ralkap hna an cawlcang ning le an dirhmun tete kha langhter awk ṭhami ka van langhter lai i saupi kei zong khual ka tlawng. Ka khual tlawnnak in ka van kir ka si i a ba zong ka ba. I khual kan tlawn tak hna caah khan nan sinah ka van lang kho lo bia si. Le kan zoh ti ṭhan te dingmi cu Falam le Falam pawng ah sac ralhrang nih tleirual nu tete an tuaitam hna i tangka hna hramhram in an hal hna. Meithal hna in an ṭhipphai hna timi kha thawngpang chia ngai kan theih i kha kong kha anmah lei Falam media nih mipi sinah langhter ning in langhter khawh kan i zuam te lai. Cun Chinram khuapi pathum caah Taluk nih facang tunriah bawmhnak a pekmi Kalaymyo a phan cang timi kha thawngpang kan theih. Taluk nih Min Aung Hlaing le a ṭangmi phu pawl caah bawmhnak a pek timi ka thawng kan theih i Min Aung Hlaing le a ṭangmi zei phu dah an si timi Taluk nih ziah Min Aung Hlaing kan do cu mah lio ah Chin hriamtlai le Chin mipi bawmhnak kan pek ṭung lo. Ralhrang lei a ṭangmi an mipi ralhrang lei an ṭang an ṭang cangka tein zeiruang dah bawmhnak pek timi zong kha ruang kan zoh te lai. Cun Falam khuapi sianginn number 2 an on cang. Khua 30 leng zongah sianginn on ding in non-CDM pawl nih khuami an forhfial hna timi kha thawngpang kan theih i thawngpang kha kan theih khawh tawk kan langhter lai i ka chimmi hi keimah nih tete ka ngeimi tampi le ka mit in ka hmuhmi kha ka van zong kha ka van langhter chih lai. Cun amah lei Falam media le Falam ca in ca ṭialmi hna nih an phuan ning te kha kan van langhter lai. Le ka chim tawn bantuk in thawngpang chung kan luh hlan ah kan YouTube channel subscribe tuahnak in thazaang na kan pek lo ahcun kan pek cio ding in kan sawm hna. A si ahcun pakhatnak phun kan zoh dingmi cu zeidah si ti ahcun atu lio kan ralkap hna dirhmun a si. Kan ralkap hna umnak Falam peng cheukhat le Tidim peng cheukhat ka tlawng i nai i ZRA nih bom an thlaknak hmunhma pawl ka va kal dih. ZRA pawl umnak hmunhma anmah umnak taktak cu ka va phan lo i an umnak pawng tiang ka va kal i ka va zoh thil sining tete. Cun le Laikua lei i ralhrang pawl an dirhmun le vei pawl zong kha kal awk ṭhatnak tiang kha ka va kal i thawngpang tete hna ka va theimi le ka hngalhmi kha a um. Lai kan ralkap hna hi an thazaang dar maw tiah cun an thinlung cu a dar lo. An thinlung cu a pa ngai ko. Zeitindah kan ral kan tei khawh lai i zeitindah mipi hi zalawnnak kan pek khawh hna lai i kan i timi federal democracy hin zeitindah mipi ca kan ser khawh lai timi kha atu ah Chinland cozah ralkap hna nih timhtuahnak hmunkip kakip in an ngei cuahmah lio a si i atu lawlaw seh biatak tein timhtuahnak ngeimi le ral a domi cu Chinland Council ralkap khan si. Cun thlanglei CPU ti tikah CPA CB chungtel cheukhat an si i atu lawlaw seh hriamtlai phu ah Chinram chung i hriamtlai phu ah a daimi cu Zoland le CNDF in lawlaw seh a daimi an si. Le Chinland cozah ralkap a hmun Chinram hmun kip ah an um tikah ralhrang zeitindah kan do ṭhan lai zeitindah kan kham lai timi pawl cu timhtuahnak an ngeih cuahmah lio a si timi kha van chim ka duhmi a si. Kan ralkap hna tutiang an lawng dong lo. Mipi zong nan lawng dong hlah seh. Asina belte in kan ralkap hna an tuar taktak. Ka zang bak khi an fak. Ruahpi ni le sur tuk an umnak pawl le ramtang si. Eidin tirawl kong ah an har. Ti an dinmi khi ruahpi hang khi an dawn i khikhi rawlchumnak an hman i ruahpi hang khi dinnak an hman i ruahpi hang khi kholnak ah an hmang. Cangvat ni le tam, fikfa ni le tam. An umnak cungah hin chun he zan he jet fighter ṭhawl he a zuang peng i an umnak hmun dang kha a hmun cu ka chim la lo i ka va riahnak ah jet fighter he zan khat ah ka rel i voi 30 le voi nga zan khat bak ah a zuang. Tluk bak i jet fighter le voi ṭhawl a zuangmi tang bak ah kan ralkap hna hi an riak i ruahpi nih le a sur hna i an riahnak pawl kha ruahpi nih a theh. Vawlei khi a cet i an innnak kam pawl zong khi ruahpi nih a theh caah an tuar taktak i an harsa taktak. Tluk bu in tutiang ah mipi ca tiin sac ralhrang an kham i zeitindah kan tei ṭhan lai? Kan sung ciami Falam siseh, Tongzang siseh, hmundang kaa dang ralhrang nih kaa na timnak pawl hi zeitindah kan lak ṭhan lai i kan kham ṭhan lai i kan ram Pathian a kan pekmi kan ram hi zeitindah kan kilveng lai timi kha. Kan. kan ralkap hna nih timhtuahnak an ngeih cuahmah lio a si. An lung a dong lemmam lo. Mipi tu nan lung dong sual lai timi kha timi tu kan ralkap hna nih an phanmi a si. An tuar ko bu in pasal ramca pei kan pek cang cu an ti i mipi caah an tuar ko. A caan ah drone zong nih a den pah hna, thlak pah hna. Hngilh awk ṭha loin, ih awk ṭha loin zan he chun he an um caan tampi a um. Khalak ah tutiang ah kan ralkap hna social media te zong tampi nan um. Nan maw lo minung nan si. A caan ahcun a um pa phung si ko. Asinain lungfak tuk ding tiang in cun chim le rel kha i sum hna usih law zeitindah teinak kan hmuh khawh lai i atutan kan sunghnak hi a sullam zeidah a si, a ruang zeidah a si, mipi kan lung a rual lo ca zong ah si ko, a si kho. Kan ralkap hna lung rual lo ca zong ah a si ko. Zei si poah ah kan ralkap lei zong nih timhtuahnak ṭha tein zeitindah one army one command i kan kal khawh lai i kan sung ciami kan lak ṭhan lai i mipi lungthin a fak cangmi le a lung a dong cangmi hna hi zeitindah an lung kan ṭhawnter ṭhan lai i kan ral hin kan tei khawh lai ti ti bu in harnak ton cuahmah bu in kan ralkap hna hmai an nawr cuahmah ko timi kha mipi sinah van chim chih ka duhmi a si. Zei si poah ah Thlanglei Chinram ti ko sehla Laitlang kahdohnak a fak le atu Hakha le Falam lampi hi a caan ah na kap pah an i din. Le kan ralkap hna nih timhtuahnak cu a ṭha bik an ngei ko lai tin ka ruah i zei si poah ah kan umnak cio in kan ralkap hna ca tu ah thlacam bawm hna usih timi kha van chim si ka duhmi a si. Hin kong he pehtlai ah pehtlai in tuzan The Chinland Information live ka thlanak ah fiang deuh tein chim khawh ka van i zuam te lai. Okay. Asiahcun a dang kan lut hna lai i Falam le Falam pawngte ah sac ralhrang nih tleirual nu pawl an tuaitam hna i an tawngtham hna timi kha thawngpang chia ngai kan theih. Le hin thawngpang kong he pehtlai nan mit in na hmu maw timi biahalnak um sehlaw kan mit in ka hmu lo. Asinain Falam tuaitam a tongmi hna le Ṭhipheih a tongmi hna sinin theih kha a si i amah Falam media si hna seh, Sherborne Times timi le cun Lailun Thunthang Thuthang timi media dangdang zong nih khan mipi sinah an van langhter. Le atutan thawngpang a langhtertu hna hi a caan ah Chinland Council lei kam i a do pahmi cu an si. Asinain thil dik in thil kha an kalpi ve ko tiin ka hmuh i atutan hin bantuk in Falam le Falam pawng ah a cangmi thil van zoh tikah lung hi a fak ngai a chia. Atu tleirual tete an tuaitam hna i an tongtham hna. I an tuaitam hna i an tongtham hna ti tiang kha thawngpang lak khawh a si. Atu hmanh ah an tuaitham hna i an ṭhipphei hna, meithal hna an ṭhipphei hna, tangka hna an chunh hna ti kha si. Le hi bantuk thil tete a ummi cu a puai. Le cheukhat nih Falam kan daw a titu maw silole anmah hlawknak ca i rian a ṭuanmi deuh khan si ko cu. Taktak ah cun kha pawl nih khan Falam khua chung rak kir u, ralhrang nih zeiti hmanh an ti hna lo an ti hna i atu ah thawngpang kan theihmi cu tuaitam hram an thawk cang hna, an muai hna, nu tleirual tete mu. Le hin kong he pehtlai in Falam ah mipi rak kir u a titu hna nih ṭavuan nan lakpiak kho hna la maw? Lakpiak kho hna hlah. Ralhrang nih ra u na ti hna lai, nan ra lai, ṭhu an ti nan ṭhut lai. Cu hlan ah NCA chan in ralhrang nih Chin mipi a kan tawitam ning le nai Falam an luhpa ah tarnu kum 75 zong an tlaihhrem cu mu. Thil sining kan hmuh dih. Kan inn le kan lo a kan hrawtu, kan tarnu le kan ngakchia tiang a kan tha piaktu le a kan tlaihhrem piaktu ralhrang sinah rak kir ung tiin mipi nan forh hna mi cu ka lung a fak. Ziah nan mipi na dawt hna lo maw? A fialtu hna kha teh Falam ah nan kir ngam maw? Falam ah rak kir u a titu hna kha Falam ah nan um maw? Tu ah pakhat hmanh nan um lo. A langtlang in nanmah hlawknak ding ca rian nan ṭuan. A tuartu cu nan mipi thatho an si. Ralhrang he um cu kan duh lo ca pei kan doh cu. Kha vialte thil an tuahmi khi nan hmu lo maw? Hruaitu hna nih ṭha tein khua na kan ruah piak ding a si. Miphun kan dawt nan ti, ram kan dawt nan ti, mipi kan dawt hna nan ti. Mipi le miphun le ram nan dawt ko ahcun ziah a dik lomi lam cu nan mipi nan zulter hna. Tedim lei zong khi ra zoh u, ra hngak te u, a rau hlan ah hin thil pawl hna cang thluahmah te lai. The Chinland Information hi CNA media nang ka ti, CNA media ka si lo. Ka page mi hmanh ah The Chinland Information ka ti. A dik lo tuk ning in a caan ah CNA, CDF, social an ton tuk ruangah le a dik lomi thil tete ruangah keimah nih a ka zawn te si lo, a dik lo. Miphun ṭan in nan kalpi tiin hrifian a ka tuah tawnmi khi CNO CNDF na do e CB na do e an ka ti. Ka do si lo. CB kong ka ra chim a dik zeiruang dah ka chim. A kan pho pian tak. Anmah Chin unau a um ko mi Rakhan an komh. ZRA zeiruang dah ka do. A Chin unau um ko. CB sinai phone ma phone hlah. CC sinai phone ma phone hlah. CC ralkap lila a thattu an si. Cun CB ralkap lila a thattu ZRA an si caah ka dohmi si. Rakhan e zeiruang dah ka doh? Kan ram an fir caah si. Kan ram fir lawng si loin atu ralhrang nih Falam peng te pawl ah tuah cu ma a ra tuahmi le a tuah cu ma mi bantukin kan mipi tarnu tiang kan tlaihhrem piak ve ko cu Rakhan e nih tleirawl zong kan tlaihhrem piak kan thah piak. Kan Chin mipi zong kan that. E a ruang um loin AA siseh CB siseh ZRA kong ka rak chim lo. A ruang um bu te ka kalpi mi si. Ka fuat ruangah an si maw? An tuahsernak kha ka fuat i ka doh caah ralhrang tuahsernak he a dannak um lo caah ka kalpi mi le ka doh mi si. Le ka bia van pe ning law atu tan SSC ralhrang nih Falam khuapi chungah an tuahmi hi nan kirter ko hna cang caah ziah mipi nan dawt ahcun mah bantuk thawngpang nan theimi thup nan i tim. Online chuan langhter awk a dawtu hna zong nih a hlei Michael Van te pawl nih khan nan au mi hna seh rak kir nan ti. An rak kir ahman hi bantuk thawngpang nan theih nan dai nan ka nan chim. A dik ning tein kalpi awk mipi ca thil kan tuah nan ti ahcun The Chinland Information kei cu nan theih online chawn zong ah CC zong sia CB zong sia a herh lomi a dik lo ning in thil an kal ahcun a dik lo ning khi cu nan kal a ṭha lo hin cu i rem awk hruaitu nan sia ralkap nan sia tiin ka aupi. Media kan si a dik le media zong nih a dik tein thil kan kalpi ding si miphun le ram kan dawt ahcun mah hlawknak lawng kalpi ding si lo. Mah hlawknak kan kalpi zong ah a dikmi te a dikmi zawn tein kha thong thil kalpi le thong thong mipi sinah than le thil dik lo a tuahmi kha an dik lo ning in doh ding kha keimah keimah le kam in ka hmuhmi a si. Kha ka tuah khawh cu i zuam hna usih timi ka chim ka van duh e. Mah hlawknak men tein nan miphun miphun dang ram miphun dang sinah zuar hlah u law mah hlawknak ding men in mah hmanh um ngam lo Falam ah nanmah hmanh an um ngam ṭung lo i hi tluk kan ral le a kan tlaihhrem tu a kan that cuahmah tu sinah nan chungkhar sahlawh salomi kan ti ko la cu nan kir ding nan forh hna nan umtermi hi cu kei cu lungthin dik lo ah ka hmu ko i Pathian an ceih te ko lai. Atu hi a fortu pawl Falam ah rak kir an titu pawl zong anmah chung rak kir va kirter tu rak kir ung titu an hau a kir ngammi pakhat hmanh um lo. Ka si. Cheukhat nih Falam cu ralhrang ta si cang nan ti. Falam mipi ta si ti lo ti, ti hna nan au khuangpi cu. Nanmah nanmah hmanh dawn nan hmu thiam ti lo cu tu ah. A ruang a dik lo ning thiam nan kalpi cu a dik lomi cu a dik lomi le a dik lomi kha nan dik lo ning nan na dau mi a thu sami thil si lo timi ka chim ka van duhmi a si. Le zei si poah ah tutan zei thei lo in hruaitu hna biachimmi zum ruangah le hlenmi zum ruangah zum ruangah a rak kirmi Falam mipi cheukhat nan ngaihchiatnak kan tuarpi hna i Pathian tu nih a ṭha pi khua in khan piak hna sehlaw lam in hruai ko hna seh timi kha tuzan lei ah The Chin Information nih van chim chih ka duhmi le langhter ka duhmi a si. A dang ah kan lut hna lai. Chinram khuapi pathum caah Taluk nih facang tawn bawmnak a pekmi kong he pehtlai in Kalay le phan cang an ti i kha kong kha ka van zoh tuah hna lai. Anmah lei nih thawngthan ning kan zoh tu lai mu. Sac ralkap nih an humhak ṭhanmi Chinram Falam khuapi, Tongzang khuapi le Tidim khuapi ah a lut ṭhanmi zungkip rianṭuan non-CDM pawl le tualchung mi hna caah APTER timhtuahnak ning in Taluk ram nih bawmnak a pekmi facang tunriat cu nizan May ni 31 ah khan Kalaymyo a phan cang i a rannak in phuahzam an tim hna kong sac ralkap nih nihin zun nin khat ah an thanh. Falam Tongzang le Tidim khuapi ah a lut ṭhanmi zungkip rianṭuan non-CDM pawl le tualchung mi hna cu eiding tirawl le sakremh ṭhannak ding thilri pawl ṭuanvo ngeitu nih a rannak in an phawtzam khawh hna nak ding caah an tawlrel cuahmah kong zong sac ralkap nih cun an langhter. Atu i Taluk nih bawmhnak a pekmi hna facang tunriat cu nizan May ni 31 ah khan Yangon khuapi in Kalaymyo ah vanlawng in an kuat cang i a rauh hlan ah Falam Tongzang le Tidim khuapi ah an kuat hna lai tiah theih a si. Chin hriamtlai phu hna nih an humhakmi Falam khuapi cu April 25 ah khan sac ralkap nih an lak khawh ṭhan i Tongzang khuapi zong sac ralkap le a kuttang ZRA EC nih May ni 19 ah an lak khawh ṭhan ve Tedim khuapi cu sac ralkap nih pehzulh in an humhak ko nain Tualchung mi hriamtlai phu hna nih khuapi lak kahdohnak an kalpi lai timi thawngpang ruangah tualchung mi a tam deuh cu a himnak hmun kawl in an zaam i atu cu an kir ṭhan dih cang ruangah bawmhnak pek an tim ve hna hi a si tiah kan theih. Laika zong zeidah van langhter ka duh tiah cun ha Taluk nih hi atu ah bawmhnak pekmi hna hi an dawt hna caah a si lo cu. Anmah hlawknak ding caah a si. Taluk nih hin Kawlram hi a duh. I Taluk nih Kawlram a duhnak ruang cu Kawlram chung i sui le vei pawl tampi a chuak i like economic lei in siseh thil tampi Taluk nih Kawlram chungah a tuah. Le atu ah sac ralhrang van tei usih law Taluk hi rian lo in sau tuk a um lai. Rian lo sau tuk um lai caah khakha sipuazi tla lai ti phang i ralhrang le a ṭangmi si. Le atu hi bawmhnak a petu Taluk hi Chin mipi an dawt hna caah si lo cu lemsuainak ding caah a si. Lemsuai an duh hna. Ralhrang lei ah ṭang hna sehlaw, ralhrang nih ka uk hna sehlaw, an duh nih an duh nih tuah hna sehlaw keimah hlawknak keimah nih Taluk ram ca hlawknak ka hmuh ahcun a za timi kha Taluk nih a timhmi si. Kha Taluk thluak kha Chin mipi cheukhat nih kan i fiang lo i kan i lawm ngai lai. Cu ti kan lak lai cu kanmah rawknak ding caah le kanmah thihnak ding caah le kanmah sunghnak ding caah Kawl miphun hlawknak ding caah le Taluk ram Taluk mipi hlawknak ding caah dawh an tuahmi si cu. Khakha Chin mipi nih ṭha tein kan fian i kan tuaktan a hau ṭhan timi kha chim kan van duhmi a si. Khakha bawmhnak a pekmi kong he pehtlai in cu kan langhter khom selaw a donghnak ah Falam khuapi sianginn number 2 an on cang timi zong kha thawng kan theih i kha kong he pehtlai in kalay thawngfian khawh deuhnak ding caah thawngzam nih an langhtermi khi ka van zoh tuan hna lai. Sac ralkap nih an humhak khawh ṭhanmi Chinram Falam khuapi ah ummi Sianghleiruun number 2 cu nizaan June nikhat nithawk in an on cang i sianginn a kai dingmi siangngakchia pawl nih micazin an pek cuahmah cang kong Falam khuapi peng hrambunh thawngzam nih an thanh. Falam khuapi cu sac ralkap nih a luancia April 25 ah khan an lak khawh ṭhan i cu hnu ah Kalaymyo ah aa dormi non CDM 100 leng cu May ni ruk ah khan a voikhatnak an kir ṭhan an kirter hna. Cu bantuk ṭhiam i Hakha khuapi aa dormi non CDM pawl zong May 22 ah khan motor pasarih hrawng le motorcycle pawl in an kir ve hna tiah theih a si. Le cu pinah Falam peng khua kip ah khuasami non CDM pawl cu May thla chungah khan Falam khuapi i a um i sac ralkap fimcawnnak zung ah an mit cazin an pek dih cang i an khua cio zong ah sianginn an on khawh nak hna tualchung mi an forhfial hna timi kha thawngpang kan theih le ka zeidah langhter ka duh ti ahcun okay a ṭha ko. Mah miphun lehrul in mah miphun phopian tak i Kawl miphun sinah Awl Kawl uknak ṭhalo tangah siang kaiter le siasiamah ṭuan i mah pawcawmnak ca kal a duhmi cu namah duh thim si kha cu. Cheu minung nih a dik lomi kan tuah cu chikkhat te cu dik khi ka a nuam ko men lai. Asinain dik lomi cu a dik lo nih a kan duh i a sau rau la lo timi zong kha van chim chih ka duhmi a si. Ka cun nanmah te tuak te law a caan a phak tikah zei pawl nih a tawlrel te lai. Ralhrang nih a kan tei lai maw ti ahcun kan lungthin cu a kan tei lai lo zeitik hmanh ah. Kawl miphun nih a kan uk khawhnak ding lam khi cu hlan bantukin kan ser la lo. Kan a kan tei sehla dik man dihlak in rak kan deng sehlaw hnu kan sau te lai. Kan tei sele man dihlak in Chinram in ṭhawl khawh ding dihlak in kan do ve lai. Cucaah Chin mipi sinah chim ka van duhmi cu atu hin kahdohnak hi a dai rih lo. A dai ti rua hlah. Kahdohnak hi a awt ka lawng si. A van fak thluahmah te lai. Final ka final a tang rih. Anmah nih voikhat ah kan tei, voikhat kan tei ve hna. Atu ah kan ruah mipi ralkap lei zong Chinland cozah ralkap zong an thazaang a ṭhawn thluahmah. Zeitindah pakhat ah kan um lai timi le ralkap thar zong training an kai thluahmah lio a si. Lai kan dirhmun zeidah law ti lai timi cu ahohmanh nih kan thei lo nain timhtuahnak cu ṭha tuk in kan ngei ko. Chinram cu Chin Pathian nih a kan pekmi si. A kan pekmi Kawl miphun umnak ding ca kan pekmi si lo. Chinmi Chinmi umnak ding ca le Chinmi lila nih sersiamnak ding le ca le venhim ding ah kha Pathian nih hin Chinram pi kan pekmi si. I a Chinram ca hmanh ah rian a ṭuan duh lomi le a Chin miphun a um komi Chin miphun kaltak in mah hlawknak ding ca le mah miaknak ding caah ah a miphun a zuarmi le Kawl miphun sinah a pehtlaimi mipi le nan si ah hriamtlai phu nan si ah hin cu chikkhat caan te lawng chikkhat caan te lawng a si te lai. thil cu a sining te a kal te ko lai i nan nuamnak he a rau a sau a si la lo. Rak hngak cio timi ka chim ka van duhmi si. Kahdohnak um te lai, a um ṭhan te lai i nan zam thatha hau te lai i hnu nan sau ṭhan a hau te lai. Hin ka chimmi hi mipi kan fuatnak ding caah kan fuat hna caah a si lo. Nanmah himnak ding caah le nanmah hmailei nan buai lonak ding caah kan chim ciami hna si timi ka bia ka dongter. Ave God bless you all.